Tuni nute nikho ahi toh lhonin, minu in acha angailutna le akhoto dan thusim ana seikhom u hite. Kum khat hin China gam a hin ling nasatah in ana kihot in, hichun in tamtah ana se in, chule mi jong tamtah ana thi in ahi. Chomkhat jou ling kiho jou chun mi huhdoh dinga hung vah lele ho chun in ning in kah ho chu ave lele uvin ahile, nupi naolhang khat hin naocha khat a-op pha hi ana mu uvin ahi. Ling kihot ahi jeh chun in bang chim ho le thil le lo ho chun naocha teni chu ana del pha in ahi. Mi khat le ni in gah huhdoh jing thei ding dinmun ahi lou jeh chun abonchauvin akitho uvin, minu ahin, acha ahin, hinso tei ding ngaito in asasa uvin ahi. Chol le nang tah a adel pha a thil le lo ho chu ahin lahdoh jou nung uvin, vangset umtah in minu chu ati avot in ahinkho ana bei kha tan ahi. Hichun chomlou kah in medical team ho ahung lut uvin, naocha chu asasah le uvin ahile, anu in pona ana chun naocha chu a-angin cell phone khat ana um in ahi. Hiche cell phone screen mai a chun anu hin vailhahna in thucheng hiti hin ana jih in ahi. Boi, nakihinso thei ahile, kangailutna hi ana geldoh teiyin, tin ana dalhan ahi. Hichun asasah le a miho chun khat khat in cell phone chu ave a akilhauvin, alunggil tah uvin, o, minu in hichan gei a hi acha angailutna akhohsah hai ahi o, tin abonchauvin ave jouse, amu jouse chu alhisoh louva ana um pouvin ahi. Tunin chomcha atahbeh a thilsoh, China gam a ling kiho jeh a hitobang thilsoh chungchanga thusim iseinau chan chu hintin, hiche thusim chomcha iseilonau, ikitilkhou nomnau chu ahile, tunin nang jong nanu um nalai maithei intin, um talou maithei inte. Nanu aum talou kha ahile, hiche thusim iseinau banga hi minu in acha angailutna le akhoto dan hi hichan gei ahi ti hi geldoh uhitin. Inu adam nalai a, ei idam nalai a ahile, hiche thusim isei uva kon ahin, inu le ipan, inu in hichan gei a hi eingailut ahi, eikhoto ahi ti geldoh pumin kipa thu ana sei u hite.